Samoa e, alafai maia, se i o tatou tapuai i le Atua. O e faalagolago i le Alii e faapei o le mauga o Siona i latou, e le faagaeetia ae tumau e faavavau. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Paia e lo matou Tama o i le lagi, ua toe alafai mai lou atunuu ma lau fanau i lenei taeao fou. A o lou aao laveai ma lou aao taitai na laveaiina ai, a o i ai faiga malologa o le pogisa ua alu. Ua matou sauni e avatu le tapuaiga e tatau i lau afio. O le viiga, o le faamanu ma le faafetai. Ae paga lea e lagona lo matou faatauvaa ma lo matou gaogaoii faaleagaga. Ua matou tatalo ai se i e alofa ma afio mai, afio mai e ala i lou Agaga Paia, na te taitai, e aiaina ma tautoaluaina le tapuaiga a lou atunuu i lenei taeao. Ia amata ma faaiuina i le faasilisiliina o lou viiga e faavavau. Ua matou tatalo e ala i le suafa o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua, tusi filifilia mo lenei aso e tusa ai ma le faasinoga a le tusi faitau aso, ua maua mai lea i le Feagaiga Fou. O le Tala Lelei a Iesu Keriso na faamauina e Mareko, a o lona mataupu e fa. Amata ona faitauina mai le fuaiupu muamua seia faagata mai le fuaiupu e 20. Ae ou te faitauina na o ni fuaiupu e to matauina ai le faigamalaga i lenei aso. Evagelia a Mareko, o lona mataupu e fa, ou te faitauina nai fuaiupu e fai ma auau o lenei taeao. Faafofoga ia o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ua toe amata o ia ona ao atu e latalata i le vai, ua potopoto mai ia te ia le motu o tagata e toatele. O le mea lea na maliu ae ai o ia i le vaa, ua nofo ai i le vai, a o le motu o tagata uma sa i le auvai i latou. E tele mea ua ia aoao atu ai ia te i latou i faataoto, ua faapea atu foi o ia ua aoao atu. Ina faalogologo maia outou, faauta, o le tagata lulu saito, ua alu atu ia e lulu ai saito. Ua ia lulu saito ona pau lea isi i le auala. Ona o ane ai lea o manu felelei ua aai ai. Ua pau foi isi i le mea papa, e itiiti lava le eleele sa i ai. Ona tupu lise ai lea, auā o le eleele ina itiiti. Ua alu ae le la, ua velasia ai, ona magumagu ai lea, ona ua leai ni aa. Ua pau foi isi i le vao tuitui, ua tutupu ae le vao tuitui, ona fetinaina ai lea, e le i fua mai lava. A ua pau isi i le eleele lelei, ua tutupu ae ma tupu tele, ua fua mai e tai 30 i nisi, e tai 60 i nisi, e tai 100 i nisi. Ua ia fetalai atu foi ia te i latou, o le ua i ai taliga e faalogo ai, ina faalogo maia ia o ia. Faamanuia mai le Atua e ala i le faitauina o ana Afioga Paia. Ia faamanino ma faamalamalama atili pea e Lona Agaga nisi o ana Afioga Paia e pei ona faitau ma faalogologo i ai Ia tumau i le Atua Lona viiga e faavavau. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua mai le tusi sa faitauina mai le Feagaiga Fou. Tala lelei a Iesu Keriso na faamauina e Mareko o lona mataupu e fa. Ae ua filifilia le fuaiupu e 7 e fai ma matua faafofoga ou te toe faitauina. Ua pau foi isi i le vao tuitui, ua tutupu ae le vao tuitui, ona fetinaina lea e le i fua mai lava. O le manatu autu o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia e faapea, Fetinaina, fetinaina, joking. Fetinaina e mafai ona faamatalaina e faapea, o ni malosiaga se lua, o lo o fetinai po o lo o feteenai o laua malosiaga, po o ai e malosi, a o ai foi e vaivai. Feteenaiga e mafai ona faamatalaina ai le olaga ma le soifuaga o lo o tatou ola ma soifua ai. O le feteenaiga o le lelei ma le leaga. O lo o fefinauai ma feteenai ai po o ai e manumalo. A o lena feteenaiga, e tasi lava le auga ma le faamoemoe, ia maua le manumalo. E moni ai se tasi o aoaoga faamataupu silisili ua faaigoaina e faapea o le consequential effects. E faapea o se fefinauaiga e le taua ai le itu leaga po o le itu lelei foi. Po o le a lava le auala e faaaoga, e le taua foi po o ai e aafia ai. Po o a foi aafiaga, ae pau lava le faanaunautaiga ia maua le manumalo. O le feteenaiga lena a le tiapolo ma le mana o le Atua. O lo o taumafai ai e faaleaga ma le peti, ma faaumatia le tagata faatuatua. E le tuuaunoaina e le mana o le Agaga, na te faatupu le talitonu ma le faatuatua, e na te foai le loto mau, ina ia tumau ai ma pipii mau, ina ia manumalo pea lo tatou Alii. O le feteenaiga lena sa galo ai ia i tatou i le pogisa ua alu, sa tofafa ma malolo. Tatou te le i mafaufauina o a ni foliga o lenei taeao ma le aso. A o le feteenaiga lena ua manumalo ai le alofa tunoa o le Atua. O Lona agalelei ua maleifua ai ma alafai ai le atunuu i le manuia ma le filemu. O le feteenaiga o lo o matamatatetele ai le Atua auai ma le Atua mafuta mai. Ae o se ata manino lena o le molimau o le tusitala o Mareko, o lo o ia faamatalaina ai le mataupu e fa o lana tusi, o lo o faaauau pea le mausa ma le ute o Iesu Keriso. O lona aoao atu ma faailoa atu i le motu o tagata o lo o ua lolofi mai e fia faalogologo ma molimau i ana aoaoga ma tala i lona Malo e faavavau. Na faaaoga e Iesu le vaa e nofo ai i luga ma aoao atu. A o se tasi lena o vaaiga i le feteenaiga na manatu ai le Alii Faaola e faaaoga le vaa. O se avanoa lelei mo le motu o tagata e taulai ai lo latou vaai iā Iesu. Ae aua ne i punitia, auā ua silafia e Iesu o lo o i ai foi ma i latou o le au tusiupu ma Farisai e faalavelave e feteenaina ai le naunau atu o tagata. Ae o se itu lelei e faamanatu mai lo tatou auai ma feteenaiga i mafutaga faaleagaga ma tapuaiga, ina ia tuusao ai ma taulai pea i le Atua lo tatou ola ma le soifua faatuatua, ae aua le lualuagia i mea le aoga e faasalavea mai. O le faaaogaina e Iesu o le tala faafaataoto e faamatalaina ai le tagata lulu saito ma lana galuega o lo o fai, le feteenaiga o le mafaufau ua le manatu mamafa ai i lana faatinoga, po o sao po o lelei. Ae o a ni fua aliali o le faatinoga? Ae a lea ua pauu i le auala? Ua felelei mai manu felelei ma aina. Ua paʻu isi i mea papa, na tupu lise ma toe maua atu, auā e itiiti le eleele o i ai. E velasia ma magumagu. Ua paʻu isi i le vao tuitui, ona fatinaina ai lea, e le i fua mai lava. Ioe, e tāua ai le faalogo ma usitai. O le fetalaiga a le Alii e le na o le faalogo, ae ia faalogo ma usitai. Auā o lea le atoaga ma le faamoemoe o le mataupu lenei e fā, o le tusi o Mareko, ia matuaʻi faalogo ma usitai i le aoao mai o le talalelei. Lea ua toe faalautele ma faamanino e Iesu ina ua toe fesili lona ausoo. Auā e silafia lelei e Iesu, e oo foi i lona ausoo, o lo o pogisa foi i latou i lona aoao atu. Ua foaiina atu ia te outou, ina ia outou iloa mea lilo o le Malo o le Atua. Le feteenaiga lea o lo o naunau ai le Alii Faaola e fafaga, e faatumu lana fanau, lona ausoo i le tumu atoatoa. Aua ne i faaluafesasi le faalogo ma usitai e faia ai le finagalo o le Atua. Ma ia le tutusa ai latou ma e faatausuai, o e taumulimuli ae masalosalo, o e foi e fetineai ona o le mataua ma le taulamalama. O i latou ia ua faatusaina e matuai vaai ae le iloa. Latou te matuai faalologo foi ae le lagonaina, auā ua faatumuina i latou i le agasala. A o le uiga moni lenā, o faataoto o i latou ia nai le auala ua latou faalogo i ai, ona alu ane lea o Satani ma aveeseina le upu na luluina i o latou loto. Faailoga o le ola masalosalo ma le palaai. E tupu tele le vaaiga iā i tatou. Tatou te pepese ma taulagi ua mapo lo tatou faatuatua. Fetaiai loa ma faigata, ona mou loa lea ma ua le iloa po o fea le faatuatua. E faapea foi i latou na luluina i le mea papa, o i latou ia ua faalogo i le upu ma talia ma le fiafia. Ae peitai, ua leai ni o latou aa. E faaletumau i latou pe a tupu le puapuaga po o le sauā, ona o le upu, ona o latou tausuai loa lea. Ua talanoa sao le Faataoto i lo tatou siosiomaga ma o tatou vaivaiga faale-faatuatua. Auā o se faatuatua ua na ona faafoliga, o se faatuatua e lealea i le savili pe a taia i puapuaga ma sauaga. Ua faapea foi le saito na lulu i le vao tuitui, ua faatusaina i ai i latou na ona faalologo i le upu ae popole i mea lenei lalolagi, o le pepelo, o le oa ma le tuuinanau i nisi o mea ua oo atu i ai le loto. Ua feteenaiga ai le upu ona le fua mai lava lea. Le uiga vaivai lea o le tagata e faalogo ai ae musu e lagona, auā ua feteenaina le loto i oa o le lalolagi, ma ua fiafia pea e faauouo iā Satani. Ae le faapei o i latou na lulu i le eleele lelei, o i latou ia na faalogo ma talia le upu, e fua mai tai 30 i nisi, e tai 60 i nisi, e tai 100 foi i nisi. Le faamamafa ma le faataua lea e Iesu i lona ausoo ma le motu o tagata, e na faalogologo e pei o le fuaiupu ua fai ma matua. Ua pauu isi i le vao tuitui, ua tutupu ae ma feteenaiga, ae e le i fua mai lava. E manaomia lo tatou matuaʻi faalologo i le afioga a le Alii. O le upu na te faasagatonuina i tatou i ona ala. E le mafaia foi e le vao tuitui ona feteenaina mai, auā o Iesu Keriso o ia o le upu. O le liutino tagata lea o lona Tamā ua auina mai e laveai ma faaola iā i tatou ua feteenaina ona o le agasala. Lau faafofogaaga Samoa, o se faamanatu lenā o le talalelei mo i tatou i le maleifua mai i lenei taeao fou. E tele ma anoanoai mea e feteenaina ai lo tatou ola taumafai atu mo le Atua ma Lana talalelei. E manaomia ai lo tatou matuaʻi faalologo ma le usitai, ia faia Lona finagalo ae le o tatou loto. E i ai foi taimi e feteenaiina ai o tatou loto i mea sese ma mea le lelei, ona ua tatou fiafia e talia le tiapolo ae faatuatuanai le musumusu mai o le Agaga Paia i lo tatou ola. Ona pei ai lea o i tatou o Saito na pau i le vaotuitui, ua feteenaiina ma ua le fua mai. O la tatou savaliga tau amata o lenei tausaga, e tele fita ma faigata, e feagai pea, a o luitau ia o le ola faatuatua pe a oo ina feteenaiina i tatou i le ala. A o le a la tatou tali atu? Ia matuai faamanino lo tatou faalogo, ma ia usiusitai i le faia o le finagalo o lo tatou Alii. A o lenei aso, ma ona faatinoga i faiva ma tiute eseese, ua faaaogaina i ai le ola ma le soifua Samoa. E fetineiai lau faafofoga. E fetineiai foi lau silasila ma lau vaai. A o le faamalosi o le talalelei, ia toa ma taulai lau vaai i le Atua e te lagona ai ma faia Lona finagalo o lo tatou Matai. O Iesu Keriso, o le faataitaiga sili o le faalogo ma usitai i le faia o le finagalo o Lona Tama, na maliu ma toe tu manumalo i le oti ma le tuugamau. A o le taulaga o le faaolataga mo i tatou ua feteenaiina ona o le agasala. Ia tumau i le Atua, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, le viiga o le faamanu ma le faaneetaga, e faavavau, e faavavau lava. Amene. O le viiga e 10 o le a tatou pepese ai. 10 le pese e tatou te vivii ai. Amen. tatou talosaga, o le tatalo o le faafetai, faatoesega, momoli atu nisi o tatou manao i le Atua, ma le tatalo faamanuia. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese, le Atua o Samoa ma ona tagata, o le Tupu o Tupu ma le Alii o Alii, ua matou ifo ma tapuai i lou paia ma lou mamalu. E faasilisiliina lava lou suafa i le tapuaiga a lou atunuu ma ou tagata. Aua ua tala mai le lagi lou mamalu ma lou silisili ese. Ua faaalia foi galuega mamana a ou aao, lau pule ma lou mana, a o lau faasoa i le soifua ma le ola. Ua e totofi ma valaauina i ai lou atunuu, a o le faasinomaga o lau fanau o Samoa ma ona tagata. Ua e taitaiina, ua puipui ma leoleoina, ma ua e faamanuia, ua tau manuia ai faamoemoega uma. Faafetai i lau Afioga Paia, o le upu o le ola, e utupupuina ai pea le soifua faatuatua o lou atunuu. E manino ai ala uma ua faasoa mai e savavali ma ui ai i le malamalama o lau afio. Faafetai i le mana o lou Agaga Paia, o le fesoasoani sili mo lau fanau i taimi e fesouaina ai le ola ina ua motu ma le taula. A o le faamaite mai o lou Agaga, na te aumaia ai le mautinoa i taimi o le popolo vale ma le atuatuvale. A o le faafetai sili a lou atunuu, ona o le soifua mamā ma le atoatoa o Iesu Keriso lou Alo, ua ofoina mai e maliu ai mo le faamagaloina o Samoa lou atunuu ua fetineiaina i le agasala. Ia tumau i lau afio le viiga, le faamanu ma le faaneetaga e faavavau. Le Atua amiotonu e, o lau afio lava e tonu ma faamaoni au faamasinoga uma lava. Ua tootutuli atu lou atunuu i lau afio i lenei taeao, auā ua mautinoa o le atunuu leaga ma le agasala. O le atunuu e o ese pea mai lau afio, ae nanau atu i tuinanauga o le lalolagi, o lo o i ai le faalumaina ma le malaia. Ua matou tatalo, se i e alofa faamagalo le ifoga ma le tapuaiga a Samoa i lenei taeao. Faamagalo lou atunuu, ua matou fiafia e taulagi ma tautau o Samoa e faavae i lau afio. A ua le atagia i faatinoga le ola faatuatua o ona taitai, ma se atunuu ola le faamaoni i lau afio. Auā ua fetinaina le ola i le malosi o Satani ma ana au. Ua matou tatalo le Alii e, faapalepale mai lou alofa iā Samoa, ma faamagalo lou atunuu. Aoao mai pea lou agaga ina ia fulitua i le leaga ma le agasala, ae foi atu i lau afio o se atunuu salamo ma faatuatua i le faia o lou finagalo. Le Atua faafofoga tatalo e. O lau afio lava o le pogai o le ola, o le malosi ma faamanuiaga uma. Ua matou tatalo mo au faamanuiaga mo si o matou atunuu o Samoa ma ona tagata. Alofagia o matou taitai faale-Malo, ia fesoasoani ia latou tonu ma faaiuga fai, aua se lumanai manuia o Samoa ma ona tagata. Faamanuia foi i atunuu eseese ua fesoasoani mai i le atinaeina o Samoa i so o se ala. Faamanuia i le galuega faifaipea a Ekalesia Kerisiano i Samoa, i lo latou faanonomanu i lau afio i le tatalo ma anapogi, ina ia manuia Samoa. Alofagia le tapuaiga a Samoa aoao, i tuaa ma matua matutua, le pulega alii ma faipule, o nuu ma afioaga taitasi seia oo lava i fanau. Fesoasoani i le faataotolia ai o i latou i maota gasegase faapea aiga ona o mai ma faamai pipisi. le maape ai o lou atunuu i lenei aso i faiva ma tiute eseese, tautai lou agaga e taitai ma tautoalua e manuia ai fuafuaga uma. Ia leoleoina le soifua faatuatua o lau fanau i le fetinaina mai o le fili ma ana au e faasalavei. O ia a matou tatalo, ua ofoina atu faatasi ma tatalo o lou atunuu, ia faia pea i ai lou finagalo, ae le o matou loto. A o le manuia ma le filemu tele o lau Afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, i le mafutaga le motusia ma lau Afio Agaga Paia e, ia tumau i o matou luga, o luga o lou atunuu ma lau fanau faatuatua i le lalolagi, amata atu nei, seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.